Нороболорун сахалы сонунлары тюмен тахара астаха сире информационны бери күнүскү тахарытын көрөгот студияга Алексей Степанов үлелибин маңнай сүнү сонун таңыл гастык. Оюр баарын боксууга сухалыста пуняга үтылынна. Намна бизнес инкубатор осколатыгар оголор харчыны соттурга сөпкө тоттарга өрөнөлдөр. Россельхознадзор инспектордора союры теплицаларгар бортулах уйыны көйүрі бұлар ұғайлары иттілер. Бұры бұдыстыма бірістедәтілін бастығы сол бұячы Дмитрий Садовников ойыр бағарын ұтары суғал ұштап мұнняған тәрейді. Онна хетіндер біттерінен Республикаға уоты боқсуға 5 дыған жатан тақса кейлік бөлік тәрелінді. Быйыл нәхеленелеқ бұнлары айылға содуылттан қарыстыр туғығар тұғынчаттан тақса километр ұғыннақ минерализу обаннай балғаны оңыр оқтыра. Маны сәрге искусственнай ардағы үңгірар үлі салғаныға. Сөмәлі өттер ұғымайын бастығы дәкәдетігер үліға тақсан сағалықтыра. Бұл ұғанан бюджеттен ағуған мөлуен солқобай көрілден тұрай. Дмитрий Садовников ойыр бағардырын боқсуға өрішпевілікі бәлемден ейдіндерді. Итерәрі муниципалінің тәріллейлер, туғаннақ тәрілтелер, нағылай баққа, әппетіне стәқтік сығаналарығар үңірді. Беге республикатын 2-1 беркіні асты. Бұл МЧС өттінен, оны Министерство природных ресурсов Российской Федерации. 2-1 беркіні өттінен республикатын бағарының сезонға бәлемден оценкалды бұд. Ол ең беге түн тұқпар үлевет индикете барды. Бұл бұд саны бұдын әппеттергіне үлілемет. Оныттан бұндық сұрдағы беге Илдар Хамбат Асен Сергеевич беген үйдеп тұрар, оныттан беге ғанық бөттен әрін әбет. Оныттан саға сергер, бұйыл өріс бір әбеттен үш суққаннан әрділен әстері күйтілілер. Табағы бәйілігін күтілігар, қалан содылың туаратыға бәлемнені үлі барар. Мұғы кәбіреттер онына қарардыр сыйылдақ үлі бастығы түхімеға ұйтылар. Кәбіретті ұчастығы 2-ар километрі оннақ, онына 7 метрі туаралақ балаға болар. Бүйінгі күнге қарыр астылар. Мұғы әрбәхен онына, мұғы қарардыған бияқы 15 сылттан орды күйтылар. Кәдімаға бастан ұрықан ұяғынақ тұрақтырынан растылар. Паласаны кәтеті 7 метрі олар. Ол кәнеттен мұлағына қарардағын прасығы барар. Қарардағыңа олағына чоқ құмақ болар. Олық чарастық ұғылар. Ол кәнеттен айық құнығынан ұжы бұ әфеге көстір. Бүгінгі брифинге бұрабытыстыва бәрістедәтінің сол бұячы Ольга Балапкина әйтіндер бітінен анал байынна жайы сағалынығыттан өреспілгі психологтыра байыстырға онын әкелінер жекіргеттерге барыта 6 тұғынча керінгі сеансы үттілар. Бағыр бұд, контузия, арас әчейіл бұд, имбелит, пол бұд, ұстық тұрыққа сылжар салаттыр, чөргөт үйелдерінің туғығар специалистер атын сергетиен әмейлөлілдер. Ол күрдің Владивосток, Хабаровскай, Уссурийскай, Ростов-на-Дону байынны госпитальдерге тиен сәтті 15 бағыр бұд байысқа күйіз көме бұл бұдтыра. Білген 112-ден суғал нөмерге кейбіт етіндерілерге олығыран бұрабытыства арас өріттәк көмені салғыр. Оғону ұтчаты едойдығы бәрінейлеқ болуға ете біліңі кәмінге ордық солталақ. Онуқан албайынна жайыға сылжар жон қолыбыр болар. Төрі үтсілге бәрінейлеқ болуғынан кәлер сөжекі. Прокопий Савинов сетінгі ұйға байынай жайыға тылламыда. Бұатыр 2 әдіреттен 4-ші болан тұрмыттырам. Прокопий сүрбі 6 сыл бұрабы арғатшылыр орғанға үлелевдем, Кавказға байынай ерсияны бұғарыға 2-те сылжыбыдам. Олейін өсі Харьков обылағығар қорсынды керсен, қамандырыттан қайғамбыда қолыбыр керете болбыда. Патриот тұқы Оны тиеман, конечно, тұн баланет көнегері қанардақ болар, тұқы хэмбер дөйдігін жанаргүн ақтан қолыра, бәғін ханаған бұғырғытанген ұлт туы бардын астық бұтты бейгі қолыра. Түрәбіт түрі түрге бірінейлеқ болуы оғы әрдіқтен сағылдыр. Олейін қотылуыз 2 олықтағы Донбасқы сылаңара сылжанбаран Якускайға сыньяны түйет төқтіруен бардылар. Әркейі олығы дойдыны арғатшылыр, қаранныр аналын қағанда үгікті суықтақ дейлер. Жерге ханалақ болтақын, көйеқ бұн нада ден, дондырын балыр көміскөйбінден. Қағарыттың ғымынтар кігілер, құрып кігілер, аның білінгі ұйға
связь пар была, бары телефонная связь, то до дюнгата коммунистам вирови тогда, коммунистам он тут он делает. Эрхогун көлүенэ буган катан таксыргар үле булан нактык барар бир холобурунан эдер армеецтер камсаандырын аттыбыт билигин көктөк кеккеге агыс тыгынча ого кирер кинлер битиренери кытта көрсөлөр бүгүннерге эрдек болуу уроктыргар кытталар патриопут туга эшелатар. Куттун сүрдүн бөгөкии октоохтон октубат салахтан самныбат бейтигер эреллех болар. Ол дейин ычакка красаатан патриоттуу сананы итер үле жоун солталах. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жекускай. Кинкорак акселерационной өйебілі тәрігі көрі істей онна сетері сесията. Саңа кәмінер күсті ақсаналыра ден бүтін арасиятағы форум болан аста. Бұ дойдур дүнен кытта барар біректтері көрі бастыңлары бұхарар сыллағы форум болар. Тәрігін сүрін соруға арасиясы бұрынетін бөгір көтігі бастың солтылақ көгілі әйінлері онна біректтері олыққы келлері онна өйебін болар. Тұстақ форум 2-тігінші сүйтбе сылттан дойду президентіне Владимир Путин көгілі әйінінен ұйтылар. Солтылақ форумы Сахасинен стратегическай көгілі әйінен агынстывата онна ытчат министерствете терген ытта. Бул проекттер 2030 годолу национальный стратегияга кирер Российской Федерации кайдак сайдыктан. Биги бүгүн бул точка кипения площадка тыгер уже салаты бут старпытын, уже бастыкы кибит проекттер бүгүн көрөбүт. Хамы күстөк идеялар биги таланмыт, биги Илдар Хамыты Расин Сергеевич Николаевка көдүрөктөк бит. Онтон ол идеялар Сахасирин уже улхан Российской Федерации площадкатыр бәбит республика бутын чейсик көмүзгүр. Максим Кирович Амосабатына Хотугулу Иленге Федеральный университет технический факультетин корпугугар республикатага научная конференция сагланда. Конференция сүрүн тематинен кая үлетин технологиятын сайыннары итенне техносферага кутта суох болутун туунан болууга. Терехин технический наука доктора профессор Сахасирин Ютюлях Гарняга Игорь Чеймазап ага 15 жылдык юбилейгер ананна. Манна республика скулаларынан сетте унагас үйрөнүүчү итенне хетте он горна институт устужондору кыттар. Ричард Джон кая байтар жыла үлөгө кутта суох болута онна бир мысананас экологияда ден үс кайсканнан үлелиге. Опсая 6-10 кериңе научный докладтары 2 күн устата агыктыра. Бу университет прекален албахтык албахыл үлелатым. Онна бу мен ханы направлениен астым техносферная безопасность. Техносфера кутта суох болар кына. Онна тыгынча курдук специалисттери билимнати бит. Бу бүгүнгү тарахын мен хүддах астындым. Бу биргөлөвөт коллегаларым, үйрөнүп да школам, менин честендер бу конференция кыттылар. Намына бизнес инкубатор школа тыгар сылжар оголор үп карчер кийригер толору быхарсаллар аты жар банкалыгар оңоктарын бет камагаты кыталлар. Бизнес алатыгар оголор туак дертактырын Нургена Романова билисте. Огой кетин түөлбете улуска бар эби үөрөк тәрилтелериттен бастыгынын бизнес инкубатор осколатын арыйбыта. Олы бедер 2017 сылтан учууталлар уонна үөрөнүүчүлөр толкуйдарынан үгүс проекттер тагыстылар. Түөлбө итиллеччилери олукко тухалаак иделерге сысталлар. Онууха куругок араахыытыллар. Маннакас бирди үөрөнүүчү жарыктаак бооларга доход киллеринерге тийинер. Ону үөрөнүүчүлөр колобурдаргар көрүккө. Керечен кыргыттар бар карчыларгар миннеге сылбыттар уонна бу курдук лоббатчы кепсиллер. Тохш башкалары ен бул бутогу барды материаллары сладыштыр 2000 кылабыт. Онна букеты 3000 кылыбыт. Онна бәбитигер 1000 калар. Ото ол 1000 каллагына эсемети көрө аянын урукутти. Ага. Тох биманнатын рахны подделкалары ен огорот. Бүгүн эхи ярмарка булары турар ди. Кас үйлөнө тылдык ди бүгүн? Бехи бүгүн 5 телефон чехолу атылыбыт. Ачагында кас мехак дохоттан агды? 5 мехак. Огой кетин түөлбетин каз бирди кохугар үөрөнүүчүлөр оңорон тахарар кыяктарын сайыннарар жарыктар баалар. Ким үнөй олордор, астыр, истенер, аниматор өңөтө да бар. Быйылгыттан юный фермер бырайыгынан куроолу кийден сагалатылар. Это Лола, она недавно родила около 10 крачат, несколько дней назад. Справа здесь
у нас Милка, она родила где-то месяц назад 11 крольчат. Весной мы проводили игру аукцион, продавали кроликов. Бу курдук аймнилах үленен сиеттерен оголору бизнес эппетнесте хайгетигер чугахаталлар. Манна аты эрген кине жарбанка бола турарсе, оголор, бу кахай? А то телевизор, когда ходим, не хочу на дома бинать дивно. А что не мяхать юрде? А бюрох тенге бизнесом квартир нахату алак ого одинер онна ого нахасте бюр дарга обиткин одятиот онна дальше тайндарга план нахпет. Юргена Романова, Иннокетик Рашапкин, Саха телевидение Ламулуха. Россельхоз надзор инспектор дырас. Айуры теплицаларгар бортулах уйны көйрі бұлар ұғайлары иттілер. Барата ауаны стуканы ұятылар. Олы егер оғырсуықтаргар 100 квадратный метрі еңіне ақсерге биохан ұғайыны иілен себеккені сейір трипс ден үйен барын соғын бұхар ектіра. Онтан таматырға соғырынғы мол ыспытын ыспатаған 200 биохан квадратный метріға ұян білектірі. Опсайынан Россельхоз надзор инспектор дыра республика қаңыстыватын үйнәйлерге 600 ұғайыны иілен чинчи ектірі. Бу союз теплицаларын карантинный фитосанитарный тургун кетен көрүүлөтүн ыйтаңсыз жабыт. Ол курдук опсая отуттыгынча кериңе квадратный метри эннек 16 теплица көрүлдү сылжар. Агуонустукка феромоннай угайлар турдулар, ону таханан үст тамат вирустарыга пробалары ылыктара. Бу угайлар западный цветочный трипс, онна таматный моль ден карантинный объекттары булууга ананалдылар. Пробалар онна угайлар Иркутскайдагы областтар 2 ардынаңы ветеринарный лабораторияга экспертизага ытылдыктара. Победа Дената, бүтін Россиядағы олаттарға онны қырғыттарға күрек триумф орағайғар сағаланна. Терәйін ағыдайды ұлу сәрейтігер күйі сәтті онағы сылғар ананна. Күректегі кетігінші сәтті, кетігінші 9, онна, кетігінші 11 сылдағы төріек барата 100 биоан спортсмен күттар. Сақалинттан, Амур обалығыттан, онна Хабаровскай крайттан, оны тәңе саға сәреттен оғылар кәлділер. Турнир 2 күн ұстата ұтылдыға, онна сарсын түміктенеға. Саха телевидение это был алтуан сылын бәлетеға. Саха көтдерер етіндері компания генеральный директора Олег Марков республика лоқтуақтырын көк экранға тақсар берейлер, программалар, ис тутулларын, ис қоханларын жүлігеге, ол егер оғылғы намыт берейлер тула ағас кәпсетеге бәйтін телеграм ханалығар ыңырар. Күрәтшілер ханал үлетін қамнағын туынан тұз саналарын үлестектерін, онына саңа көрілері Олег Марков ханалығар беректерін сөп. Бұл жасқы тақсы сонымын етендік, әтенге болың, көрсе қадері.